Sige daw, John. Oh. Morning hirit na. Talaga? Ariyahin daw kigod, John. Ariyahin kigod. Ariyahan mo daw kigod. Yan. Sige daw. Sa pagmata mo, Wow, the best. ang radyo buksan. Smile. God is good all the time. Sa DCGB makukuha. Sabay-sabay. Siyong seryoso o katuratan. Si Henry M. Kaiba dyan. VP Henry Maceda. Kaunang kong unang kipinuso habang ka muna dinang kong ka-music ha. Kaunang kong unang kipinuso. Pero masarap kong kipinuso mo niyan. Sa hapon, Henry M. Excuse me po. Tutok lang sa DCGB. Unagas tabanggi. La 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 la. Alam ta kaunang kong unang pinuso ha. Nagari kami dyan nagduman kasi dyan nagduman sa Aurora. Namita mo ng pinuso namin. Henry M. sa morning hirit. Ayos. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon. Henry M. sa morning hirit. Hiram sa nakakang pinuso pagkaaga. Tutok lang sa DCGB. Uuna gas tabanggi. Magkape kita with VP Henry na rin happy. Henry M. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa morning hirit. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Gayon! Gayonon! Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa morning Sarap pala, hirit. babe. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Hello, hi, hi, hi. Hello, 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 hello. Tayo na aga po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa manapartikan mundo. Welcome mga tugang sa indong programa ang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Good morning kay amigo Yunito Gaviria. Good morning, Padi, sabi ni Pading Ray. Dahil sa masasamang kaisipan ay nalalayo ang tao sa Diyos, yuman ang gadano. At ang kanyang kapangyarihan kung sinusubok ay sumusuway sa mga hangal. Sapagkat sa isang kaluluwang mandaraya ay di pumapasok sa karunungan ni mamamayani sa isang katawang maalipi ng kasalanan.
Karunungan 134. Salamat sa mahal na Panginoon. Amen. A blessed Monday, everyone. Thank you, pade kong amigo. I love you. Lunayo ko sa pading re. Pade, ako pade garo carried away na ako pade. Nakaka-I love you moral daw pade. Enjoy nga your day. Pade. Kari pade. Develop na ako pade. Good morning. Good morning mga teachers natin. Good morning tabi sa tuyang padaba ng mga teachers. Good morning tabi sa padaba tang mga senior citizens. Good morning tabi sa mga iba't pang padaba ng mga daraga. May padaba ka gayang daraga. Ay, secret. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? May mga birthday ngunyan. Happy birthday tabi. Pwede tabing mag-text sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Pati pala sa mga kasambahay ta dyan, mga teachers natin, ang sa tuya tabi ng mga trabahador sa pribado sin sa gobyerno. Magandang morning, mga magsasaka at mga mangingisda. Yan mga magsasaka at mga mangingisda. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kasabay niya to si Jonah Police sa Technical Department, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz. Sa luwas, Mega Force Patrol sa panginot ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Kasabay diyan si Joshua Bino, Karen Ala, Al Armario. Isa'y pangkaribata dyan, Kasarabay tabi si Joshua Bino. Yaon si Joshua sa Ayala. Yaon si Joshua sa Ayala. Gano'n matangan kasabang si Joshua. Si say pangani ito. Say pangani. Si Jomar Bien. Angel Mustasa. Yan. Okay na tayo. Kompleto na. Alar Mario. Kompleto na. Smile. God is good all the time. Tapikado yung nakataning mo. Tapos ulukan mo. Sabihan mo ki good morning. Have a nice day. Tapos kindatan mo. Smile. God is good all the time. Kung agumo yan, kung agumo nakataning mo, kasi daw tabi si agumo pagmata. Kasi daw tabi si agumo pagmata. Kisan mo lamang maski sa pisngi o diyan sa kung bako sa pisngi kisinan diyan sa angog, Sabi na si agumo, good morning agom. I love you. Masabi si agumo, corny. Ganyan ba ganyan? Dahil naman usong I love you, hirilingan na sa nayo na. Nasabutan mo ngayon yung ayo, I understand. Ano na kita? Yun na kita na. Talaga? Tayo na ba? Oo, bakit? Halata ba? Hindi ba halata? O bakit? Palagi tayong nag-uusap, hindi mo halata na tayo na. Talaga nga ya? Hindi ko halata. Patunayan mo nga. Grabe ka naman. Kailangan ba ng patunay? Kailangan ba ng patunay? Hindi mo halata na tayo. Grabe ka naman. Napaka-insensitive mo naman kung hindi mo nahalata na you are getting in. You are getting into my nerve. Tama. Di ba? Di mo man lang nahalata. Ang ginagawa ko sa'yo, hindi mo man lang halata na tayo na. Actually, hindi. Grabe ka, napaka-turpi mo talaga. Lapit nga sa akin. Halika. Ayun na. Uy, sa mga may birthday ngunyan. Happy birthday. Mag-text kami sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Good morning kay amigong Jonas Rosal. So mga kwa natin magtururog na po kita dinulagan na kita ni Ram. Ay, kanata ini 18 ngunyan. 18 ngunyan tama ba? 20 ngunyan. Late ito na text na to. Pumasok pa lang tong text na to. So mga travelers natin, magandang morning. Good morning kay amigong Nongs. Bala ka na amigo kan sa schedule ko sa imo Ay ngunyan pala tama Nongs Bala ka na amigo. So is nagtataw-tawd. Yung tama ngunyan kita di ba? 150. So is nagsmigo tabi. Bala ka na tabi amigo.
Tako ko, ni boy to duman sa dampa. Ade, sa dampa, ha? Okay na, amigo? Ayos na nga, amigo. Ayos na nga, amigo. Okay. Nung Smith Shop. Yan, ang satuya na amigo dyan sa Saud. Legazpi City Public Market. Dakula uno ng karatula dyan. Anapon sa doon. Nung Smith Shop. Kompleto dyan ki mga meat products. Yan. Diba? Kompleto dyan ki mga meat products. Sabi ni Chanen, ayusun mga ang negosyo mo. Yung nga po, ma. Dako nga dyan nga pag sa DCGB nga pagtakbadaran mo. Masiramon pati dyan ano yan? Skinless longganisa. Yeah, the best. Alright. Sige, aramon ta na mga tugangan mga buwan namanong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Report mga tugang kasabay si Pading Alarmario mga baretang mainit. Ngunyan pong pagkaaga. Basta Morning, Henry M. Good morning, Pading Al, pasok. Thank you so much, Pade. Good morning. Earth Forum and Expo Year 4. Nyan, Fifth Bicol Agri Aqua Fair. Nyan. Sa Ayala Mall. Yes, yes. Ang highlights ngunyan aldaw para sa kapiestahan ni Senyor San Rafael Arcangel sa Legazpi Port District. Yeah. Sa schedule of activities, hali kay City Councilor JP Lee, The best. Chairman kan Fiesta Committee. The best. Alas 9 ngunya na aga na imbitasyon para sa opening kan programang ini na pig-organisar siyempre kan DCGB. Yaon dyan si VP Henry. si EVP. And yan, abangan yan at yan alas 9 dyan sa Ayala Mall. Ano ito, si Nong Smitsa. Pero yan sa mga sponsor kipagkaon. Solve na ang panguntuan ta. The best na. Merinda lang siya sa Janapon. Merinda. Merinda. Yes, yes. Matanang ko lamang ang mga loto ni Nong. Tunay. Tunay na wasiram. Anyway, pera kayan, yaon mangyaray ang Fiesta Trade Fair and Night Market sa Quezon Avenue. And at yan, may procession man kan mga barangay, pasiring diyan sa simbahan, alas 4 nin hapon. Alas 5 ang pamigbi sa pagdebosyon. Yan, pagkasukuntaan na debosyon. Sa panahon mo yan, asin ang misa novenaryo, pag alas 5:30 nin hapon. May schedule man na cultural night. Siyempre banggina yan. Siyempre banggina cultural night. Cultural night. Cultural night. Di pwedeng agaan pala eh. Ha? What do you can night swimming? Yung di, ako ko ta, gusto ko ta. Mas marina ako ta, ako nakailing ang cultural night. Ika? Alas 6, Ha? cultural night. Yung nga ni, pero gari mas maray ko Batman, tang gibon iyan ng mga alas 3 ng hapon. cultural night sa pagkahapon. Para mabago naman na din. Tarawayon ka? Cultural night sa pagkahapon. Yan. Ayan, in charge man kayan ang Department of Education o DepEd Legazpi, ang organizer kayan. Ayan, parte sa naman iyan kan mga highlights sa mga aktibidades in honra kay Senyor San Rafael Arcangel para sa kapistahan sa maabot na Oktubre 23 asin 24. All right, Legazpi good. Port District Fiesta. Yan. Yan ang impormasyon, Alarmario. Thank you. Salamat paring Al sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Bueno, 5:25 oras mga tugang sa Pilipinas. Dumang kita kay Karen Ala. Nagdadangog Mga baretang mainit, hindi po sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mata na si Mayora Paulindi. Mata na si
Mata na si Mayura Paulindi. Hello, morning, baby. Garimasaod gayud ini. Kaparat sa taon. Good morning kay Boss Joel Buda, kay Mayura Pau. Yan Karen. Yes, morning, VP Henry. Good morning, Karen. How are you? Very much fine. Very good. How's your get up today? Ayos na ayos. See you later. Are you Sa event. wearing pants or short? Day pa? Sakto lang. Di ka pang sulog mo niyan? Igwa, syempre. Paguna ko, dai pa. Kaya daw, ang buses mo sa garo, dai pa. Syempre. Ano, sa bagong mata. Bagong mata. Iyo, pero kumusta? Ayos man. Ayos man. Taga. Excited. Maray, are you excited to see me? Sa event. Ano? Sa event. Sa event. Sa event? Oo. Iba ng simbag mo ngunyan Nakalat na ako sa imo Dari ba ng simbag mo? Are? Sulit na. Sulit na sumata ko kan so bagyo. Para explicaran taga kang bagyo. Dari ba ng simbag mo ngunyan Mayroon na ba? Di naman. Di naman? Kudutunta ka niya na sa rawayon ka. Sige, go! May kahaditanaan ibang mga ospital sa probinsya kan Albay sa kamugtakan asin tibay kan mga edifisyo sa saindang ospital kung in kaso dayta pinagahagad kumamaan makusog na linog sa probinsya kan Albay. Sa pinamayuhan naman na meeting kan APSEMO sa kada ospital kan probinsya bilang preparasyon sa kalamidad, nagpahayag ang mga representante kan Theodoran Memorial District Hospital asin Rapu-Rapu District Hospital sa kamugtakan ng unyan kan sa indang ospital sa pagsabing halos sa kaaluyan naman kan mga istruktura digdi, nagdideteriorar naman ang kusog kaini, pati na antibay kaini, bagay na dai na siguro kaini kung magiging ligtas pang maray sa linog ang sa indang mga ospital. Kung kaya ipinaghagad kan mga ini na matutukan tulos kan gobyerno ang improvement kan sa indang mga edifisyo, lalo duman sa mga pampublikong ospital, tanganing makampante ang mga personahes kung in kaso yumugyog ang makusuko ng linog sa probinsya, mantang ipinagrekomendar man kan inkagado kan APSEMO na si OIC Roderick Mendoza ang koordinasyon kan mga provincial hospital duman sa mga structural engineer tanganing i-assess o ipalwar ang tibay kan istruktura bilang pagpreparar sa linog. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. 5:29 at 27, 8 pa lang. Angel Mustasa, nasa linya. Good morning, Angel. Good morning, VP. Yes, good morning. May nagpapag-good morning sa imo. Si Sai. Basta man nagpapag-good morning. Asan ka nang iingin ko? Ayo, sige. Yan, sa Ayala na lang, ha? Nagduman baga ako sa may old airport kan. So, Sabadong Bangi. So, bako masyadong halata, ha? Bako arog kan style Jimmy na titaram tulo sa ere. Iyo. Ay, apil baga kita, VP. Ayo, yung ano sabi? Atsa na nga ni, taba okay. kanya mo. Basta ang clue, harani duman sa old airport. Ano sabi, BP? Ano? Ayaw na ata ngayon sa akin. Talaga? At wala akong maalala. Latason taga Salbatana. Sinabi ng dyan, nag-alim kang sarabayon ka na. Wala akong maalala. Sino ba to? Maganda. Bumarita ka na tabi. Sige, go. Sarawayo. Anyways, VP, good morning po. Ako ka masang maluya ka. Awit na. Okay, go. Nagpaparahay Pangunan VP Henry sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang 26 anyos na construction worker matapos ining maulog hali sa 5th
floor Ay, at nako. nagtatrabahuan kaning building as in nakasabit VP sa wires dahilan para makuryente dyan sa Jesus Magallanes ko. Street, Pangyari Barangay sa Oro Maura, 5, ro. Legazpi City, kan Ano Sabado. ba yan? Ini VP ang pinaka-ultimong informasyon na ipinaluwas sa Legazpi City Police Station ang Oh. Chief of Police, First Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. kung Oh. sa ina basado VP sa indang informasyon. Oh. Alas 9:15 nin aga kan Sabado kung Oh. bigla na silang nakamatian mga tao sa lugar ni makusog na putok. Ay, nako. At nahiling VP yan rin ang lugar na nalawas kan biktima na nasa ibaba na kan tinampo. Jesus ko. Sa investigasyon VP Henry kan otoridad as in Oh. kan pag-investigar man kan di sa Juvenus mismong kita ang nagsakat duman sa fifth floor kay itong pagtatrabahuan kan biktima. Oh. Nakahurong na VP Henry kay ba ng sumang investigador kan Legazpi PNP itong su katrabaho po VP kay itong biktima na taga Barangay San Roque. Sa statement VP as in istorya kan katrabaho kaini na taga Barangay Puro, ang biktima VP ang sulong nagpipintura sa luwas kan sarong building dyan sa Magallanes Street dyan sa 5th floor na wala lamang da VP nin gamit nin harness Ay, nako. kan naulog ini as in maray man nga ni da VP medyo nakasabit duman sa ito bako masyadong makusog su impact kan sa iyang pagbagsak sa tinampo alagad nagsapar ini ni multiple burns basado naman ini duman sa findings kan mga doktor kan darahon duman sa BRHMC. Oho. Katakod kay ni VP nagpagiramdam sa tapel sa gabos na nagtatrabaho and sa gabos na persona nakadabes ngayon na mga trabaho lalo na kung haralang kaungayan Iyo, mga lugar iyo. then hanggang paglingawan na magsulog din mga safety gear Tama. at equipment. Tama. Buda, yan baga. May safety man talaga. Pero pag ang aksidente baga, bigla na sanang minaabot. Di ta aram kung mabubuo hindi. Kaya may mga aksidente talaga, di ba? Apo, VP. Okay. Sige. So yan VP, ang mga Okay. storya pa Haris Alawas, Angel Mostarda. Po. Text mo na sa masunod. Para adli ba? Iyo. Tig-VP, nanahimik na kaya ako. Tig-go para pirit mo. Okay. So yan VP, ang mga storya pa Haris Alawas, Angel Mostarda. Salamat, Angel, sa report. 5:33 in morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz, bit-bit ang mga headlines, mga tugang sa Lado Nacional. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantapay headlines ko niyan. DSWD, nagtaon ay maabot sa 721,000 na tabang sa mga apektado kan Bagyong Ramil. NDRRMC, padagos ang verifikasyon sa impormasyon na 5 nagadan sa Quezon Province dahil sa rapado kan Bagyong Ramil matapos na maugpaan nin kahoy ang sendang harong. Ay, nako. Presidente Bongbong Marcos sinagad sa lambang pamilyang Pilipino na maglatag ng plano kontra sa anuman na kalamidad. 21 kontratista ibinulgar ng COMELEC na nagtaon ng donasyon sa nagkapirang mga politiko. Oh. 15%, sagot 20% kalta sa pondo sa infrastruktura ng DPWH, planong ipotob kan Senado. DOTR nagpatanid sa mga bus company na dahil nagsusunod sa tamang terminal standard. Program fund, siniguro na halion kan Senado. Nan. Budget kan Office of the Vice President dahil na babawasan. Oho. Mayoriya ka mga senador, gusto Na? pa mangiraray si Senador Ping Lacson Na? na pamayuhan ang Senate Blue Ribbon Committee. Oh, napano? Gusto daw. Ibabalik? Kung ang sabi ni ni Senador Soto, kung gusto ni Lacson, pwede ning bumalik na. Oo. Sa ngunyan ngaya, maging ang Vice Chairman na si Erwin Tulfo nag-aalangan Oo. na maging permanenteng chairman ka na sa Binta Committee. Oh, si iwi na lang ta bendalo. Kapag baga sa kan mga bendalo, ibebendsulo. Oh. Basta, iyo yan ang sitwasyon. Yan, oho. Pagparalik ninda sa sesyon, pagkatapos ka undas, Ngunyan. makakalaman yan kung ano talaga mangyari. Ayun. Pero Okay. tanto, patakot ni Presidente Bongbong Marcos taliyon ang pension fake news sa AFP.
koleksyon ng student loan sa mga lugar na tinamahaning kalamidad. Tigrekomenda ni Senador Escudero na pundon ko na dahil ko pala ng moratorium may kinaraman digdi. Okay. Maskara Festival sa Bacolod City, dahil napugulan kan makusog na uran. Oho. Alright, so yung BP, ang mga items na paggagat dyan kang BYS Enterprises, anak po sa Mr. and Mrs. Raul at Marisa Calio dyan sa Oro at Ligas City, basta radyo, PYS hindi under, sa atin connectal ko mong maski dahil doon. From News Base, hindi po si Marlena. Good morning. Thank you pa rin, Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Yes, yo. Yan po mga headlines in the morning. Sandali lang, Jim. Tawagan natin ang Pag-asa kung ano na ang magiging... Garimari ang panahon tangon yan eh. Di ba? Magayon ang panahon tangon yan. Mga tugang para sa buton tatabi ang Pag-asa. Yan. Ha? Pag-asa. Ha? Pag-asa. Nag-ring ba? Sabi kang nadago, nag-ring yan. Nag-ring ang phone. Good morning. So may mga birthday po. I text na tabi. Tapapasadaan tam pagkatapos kang report ni Jimmy. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, 5:36 po din morning. Good morning mga teachers. Uy. Good morning, Miss Alexis. Yes po, good morning po. Yaong ka pa pala na. Opo, Kaduty ka pala na. iyo po. Na-surpresa akong... Mauli na. Ay, nailing mo ng babae ini. Oh. Mauli ka na. Tabili nag-apod na ako. Mauli ka na. Iyo, da naman mahapod na favorite ko. Kaya uli na ako. Sige. Ay, bata agang-agang lunes. Oh, sige na. Anong latest forecast? Go. Opo, sa ating latest na forecast para sa ngunyang aldaw, ang Bicol region ay maapektado ng easterly, so ang maarinsangang paros na halik sa sirangang dagat Pasipiko. So ma-expecta ang partly cloudy to cloudy na skies na may isolated lamang na mga pag-uuran, as in pagkikilat at pagdaguldol. So generally fair weather ang tiga-expecta since itong si Tropical Storm Ramil ay tiga-expecta ng maluwas ng ating Philippine Area of Responsibility ngunya na aga. And yun po yung latest dito kay Ramil, ay napanatili man niya ang kanyang pusog ng 65 kilometers per hour at pagbugso ng hangin na umaabot ng 80 kilometers per hour. So anytime this morning, maluwas na itong si Ramil ng ating PAR at sa mga susunod na araw ay tiga-expect man natin na magiging maliwalas ang ating panahon or generally improved na ang weather condition. Maliban dito kay Ramil ay wala man kitang tigbabantayan na anumang bagyo or low pressure area sa luwas at sa laog ng ating Philippine Area of Responsibility. Bali, yun po ang ating weather forecast. Yun po si Alexis Revivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Si Kompalan, si Ramil Palanggari, man ka ano? Are? Mauli naman. Paluwas na. Paluwas na. Eh pala na, Oh. Opo. O di, sige, ingat pa uli, ha? Opo. Saan ka masakay? Paano ka maguli mo niyan? Ay, ma-auto po. Ma-auto? Ay, pangyari sa. Opo. Garing alas 9 pa ako matapos eh. Ma-auto ka pala. Mag-ingat sa biyahe, ha? Bata oras rayo ang travel mo. Opo, rarayo man. May pamasahe ka dyan? Ay, mana drive ako pa Ligaw. Sige. Puwan. Basta, bala ka na. Mag-ingat sa pagmaneho, ha? Opo. Okay, bye-bye. Bye-bye. Thank you. Saan kaya dong hantong ito, John?
ito hahantong. Ibanan mga adlib ba? Ulit na nga ako. Tanagapod na nga sa paborito ko. Uruli, adap. Problema na ibang taga-radyo. Problema nga taga-radyo. Hello? Maswerte mo talagang pagkalo ni Sade. Ano? Ang swerte talaga ako ang tao. Basta ako may guna ka long sleeve, may surta ako kaya. Taday ka mag-ato, may auto. Yung nga napigasabi ko eh. Aber, Kundang auto si buntong kang hatod, kundang auto si buntong kang hatod hatod. may auto. Hurarayo pati. Yugo-yugon mo, mga 30 minutos yan. Pero ako nga basta na actually ang end ka ini mapara mo kay Mrs. Kung matugutan kita. Ale, Ano man ipapara mo? basta may biyahe. Share your blessing. Ano? Share your blessing baga. Dapat seryoso ang para. Ano ka man sa balbalan. Galing ako ni Papa Mar, ano mayon? Maksaga? Sa ano? Di baga ako sa petrolyo. Rollback saga? Kaya nga ni. Garo na iya. Garo na yung bareta ah. Kaya nga ni. Dado na ako. Data. Si Papa Mar kung may rollback ko na. Nata-excited ka kung may rollback? O siyempre, tanam mati ko baga o piso. Kaya mo nga na magpara ka nun, tako nagpapara. Ang problema kung may rollback okay sa ko. Kung may increase, nagkapara halipot ang dudumanon ko. Aralip, garo may ang tinampo halabao na. Ano? Ang paligaspi ko minsan, tulong rida na sana. Ata na nga ni, bata may mga pigduduman na, pamin sabit na, garo may ako, nagkapara harayo ang tinampo. Bata konsumo ka, konsumo ka. Oh, ang kaduratan mi ko minahalipot pag malang krudo mo na gasolina. Sige, alat ako, ukuta na. Rollback at least makan... Wala mo niya, dahil ka mag-edit. Saga, ah. Okay, sige, salamat. Sa nang agad ko sa imo, permi ka mag-ingat sa pigkatara mo, tamin sa na-slide ka. Yung nga ni, may tuminaram sa kuya eh. Gusto akong kamidbit, tinaraman na agad ako. Nga ko, tamang advice ka niya. Sabi niya sa ko, ikaw daw ngayon, bago ngayon magbuka kang ngimot mo, mag-isip ka nga ngayon, mag-isip ka ngayon 10 seconds, bago mo ngayon buhi anong sasabihin mo. Bako sa 10 seconds, minsan 10 seconds, halingawan. Natanungan niya ko ang binuhian ko sa imong garonada ko po. Mga pinagsasabi mo ngayon kung ano-ano. Garingan naniwala na ako ah. Totoo talaga ako. Ang kasabihan ng siranada na ko. Isip-isipan daw nga pigatara mo kung lumalabas niya sang bunga. Nakabuhay ka na, papawi mo pa. Nakabuhi ka na ano pa. Sige na, bye-bye. Tarawa yun. Thank you. Wait, ticket to the blues. Gayon? One-way ticket. Kaya pala one-way ticket. Ang lyrics niya, there's no going back. Walang balik ha. Pag limarga siya, wala na, hindi na siya babalik. Jimmy, nasalita, may report. Good morning, Jim. Yes, VP, maray na aga sa mga paranta. Alas 10 madyan kami. Oh, imbitado ka. Kasi tayo, alas 10. 10 o'clock ang opening ta. Madyan ako. Oh, kaya po niya ang kata, importante ka. Tama. Yeah, importante ka digdi. Yeah. Sige. May tao ko sa imo. Sign ko naman yan. Ako pigisimbag. Sign Basta, ko naman yatod. padaraan ko. Sign ko yatod. Iba naman. Bako na dyan sa kwan. Ligaw na. Duman yan sa may kuha. Pasiring sa island. Sa may release. Sa may island pala. Sa may islands. Oo, nasupog ako. Deka, basta para ka matuon. Matuon ka man lang eh. Yo. Bata ko pag para sugo-sugo, nalalawos. Nakasunta ka salbatana ka. Kaya
yan si Sir Elmer Anyonibo. Oo, iyo. Alas 4 nin maaga. Dahil ka na ngayon ay mag-report. Ah, Sir, talaga. ngayon ni Duwan. Pading Elmer? Nalawos. Talaga? Oo. Ano, anong nangyari? Ano pag iyo? Yan, mga man kan lawos yan. Basta, parero, iyo. Lawos yan. Sisikreto na, iyo. Pero gari ka man sa nakan binagyo. Natasunta kang salbatan na ka dyan. Punta ko dyan, Jimmy, ha? Para pasaway ako niyan aga, ha? Bata opening ko niyan kang Earth Forum tabi. Ha? Opening ko niyan kang Earth Forum. Relax, ha? Iyo. Ano mangyari kan? Wasak ang puso ko. Pero may bago. Bakit iniwan mo? Amin na. O sige, go. Mga maniwan ka, nag-ibibig ka naman. Kabalos-balos lamang. Napod ka kansa ko. Mapod kan ka sa ko. Marawat ngayon nangyari. Heartbroken pala, heartbroken. Maray pang ngayon kayo ni istiktuan sa na. Mabuha ka. Okay, sige, go. Habang naglalampas, so bagyong Ramel, may nasusulo man na harong sa barangay Baluguat. Kaso hapon pinasyaran ni Mayor Jan Trinidad ang mga biktima. Talagang tumpos, so light material na harong. Tinauan ni na asistensya, lalo na pinansyalan pamilya para makapagpuon-puon. Alagad ko na nusukausa, ang kausa kalayo. Kodi ko na to na nagkasulo ini. Bigaran pa ka na mga fire investigators. Good news, tada ini na diskwidong buhay. An makangalas ako na tadumugsum atop. Sa naguuran sa may bagyong bigam pa ang tabayanan kita. Lagad na upuskan kalayo sa araw. Talagang ibanan panahon, maski dumog, kikao na. Ay, nako. Coincidence, may bagyo, may natutumpos na harong. Oho, iba na talaga ang panahon. Lima pon ito. Yeah. Namoyang lampas sa bagyo, pero nadali man gila yun. Grabe. Inikugan kan kalaya kan kuhan. Kuuran, kalayo sa tuminumpos. Ay, nako. Ingat Ingat, tabi. Yan tabi bibi, aros okay man. Diti sa ko yung area of responsibility. Hindi na salita sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Carlo, Orosite Legazpi City, basta radyo. Hanapon sa na PYC Enterprises. Jimmy na salita di si Jimmy Nyon. Okay, salamat Jimmy sa report. Gayon na bagaya. Sabi ni Busing Chito Baldo, mag-aga ngayon tabi na ka-duty. Bako tabi maray na magmaneho siya pauli. Bata harayo baga ngayon ligaw. Dapat gidi ipahatod mo kay Boy Mata. Kargo di konsensya mo yan tabi kon may mangyari. Nagpa-konsensya pa lugot. Konsensya ta pa lugot. So Chito, pag-isip-isip ang kutabi ang susyon mo, ha? Isip-isip ang kutabi. Good morning. Hello? Hello. Good morning. Kaduroy. Po, morning po, Kadurat. Yeah. Grabe lang gadang kaduratan mo, ano? Alangan man na paggagaga, magmundo kita digdi, mag-urog malamang kita. Mili kinagapod naman si, ano, pag-asa girl. O sige na, pabatian. Oy. Po. May pagratangal daw ko ngayon, ha? Bata magma ko ngunyan, baka makalingaw akong mas may edad ka sa kuya. Ay, batian. Ako tabi, nung ka ako na nagtumang sa gurang. Hindi ka sa matumang. De lamang ako nagtumang sa gurang, baka mapalingap ako ngunyan na aga. Electric. Iyo tabi. Okay, medyo dapat kada apod mo dapat behave ka, ha?
O sige, opo. Tumagiktikonta ka. Opo. Okay. Mabihib na ako. Opo, sige po. Opo. Kay Lito Diaz. Oh. Yan din sa poblasyon. Mm. Tapos kay Manayni ng ay Embudo. Imbudo. Kay Ote na Bitilio. Aha. Kay Aureng na Bitilio. Sige, naguli na si Pag-asa, girl. Mahapot pa. Naguro Ay, na sorry na. Saro pa. Dahil na, sorry na. Oh. Bye-bye. Bye-bye. Kasuri sa kurang. Good morning kay Manong Rick na Mendoza. Sabi ni Manong Rick, ipadagos mo sa namigot, tapin mo sa tuya, takot ang bagyo, nailing mo ng lalakin. Ano mo na mo sa kuya, amigo? Panguntran sa bagyo, latosunta ka na. Jomar, bien, my report. Good morning, Jomar. Pasok. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Maski maluya so Bagyo Tabi, VP Henry na unagi baga sa first district. Pero may tulong na respondihan so Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management. Tulo ang respondihan manggiraray. Respondihan na? Aksidente. Dayang big sabit. Ano? Nagiringat, ano? Nagdaralagan kayo. Tapos siyempre, di man niya kumara. Pero, nakahanda kita kang bagyo ito. Pero may aksidente pala, hindi. Roger, mga slide sa motorsiklo, duwang motor, duwa saro sa barangay San Vicente, saro sa barangay San Lorenzo. Habang nasa pag-monitoring kan bagyo ang CDRRMO, ito ang inagad sa indang responde, may aksidente. Muda sarong pasahero ang dismayado sa Philippine Ports Authority habang stranded na pasahero. So, sa ibong kayo na sinabi ni Mr. Gil Mulato pamayokan CDRRMO na generalmente ang sulamenteng nariparo ninda sa nakalis na weekend kan pag-agi kan Bagyong Ramil, iyo ang above normal na tubig sa ibang salog pero susukas costales sa normal man maski na nga ni nagkaiguanin high tide na alas 4 an maagahon kasud pero normal man so sitwasyon kan costales digdi sa siyudad kan Tabaco pero sinabi kan na CDRMO officer na pag-arog kayo ng mga sitwasyon, maski pigsasabi na maluyang masanang bagyo, ang oran, permi pensa na maging maingat, pasiguro lang permi kita kan sa tuyang buhay. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Adyon, wala tayong paningit, ano? Wala tayong paningit. Salamat, Tabi. Nagkarelimo kang aran. Si Jomar Balanso nag-report. Salamat, Tabi. Jomar sa report. Hali dyan sa luwas. Wala tayong... sige. Si Shara kaya pa yun sa kamutan. Shara, pig-excuse ko ta. Kadakol ni Shara ang gibo. Rengal daw na kung pa kan Lunes, si Shara pigiling ko adala. Huwag natangan niya ako ta. Si Shara baga medyo maputi-puti kiniit. Medyo, anong description kay Shara John? Medyo morena na mapurpo-saw. Diba? Si Shara baga, si Shara medyo, anong description kay Shara? Morena na mapurpo-saw, diba? May maputi sa to digdi John. May maputi kita digdi. Si maputi. Si Shara mo rin ang mapuro-pusaw eh. Si Jasmine, di ba? Puti-puti, di ba? Si Jenny, medyo mas morena. Si Nicole, mas morena, di ba? Si Nicole, medyo morena ang mapuro-pusaw si mapuro-pusaw si Shara. Kaya para ilang kan lupong kalunsang kan kasubanggi. Baga kasuyang kami kasubanggi digdi. Sumata siya, nag-iitop ang palibot. Anong nangyari sa imo? Laban nga po siya, nag-aadal. Ano ka ganyan ko? Nag-aadal. Pagkadalan mo, ito mga sa pigis ko yung nguya po sa masteral. Pagtalikod ko, walang iya pa ko.
Di pala nangitrog kang gigibon sa Earth Forum. Salvatana. Pero okay na. Worth ang pagpagal, ha? Alright. Joshua Bino, my report. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Oh, kumusta Good dyan? morning sa mga paraan tabay. Imbitado ang publiko sa nangyayaring Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025 na pupunan tabi BP Henry taod-taod na alas 10 ang pagkaaga. Ay, wow. Digdi sa Ayala Malls, Legazpi. Parte kan mga preparasyon tabi BP Henry, maaga nang natapos ang ingress o ang pagbugtak ang mga disenyo, materyales na mga gigiribuhon tabi BP Henry. And ang presentong sitwasyon mo niyan, digdi sa Ayala Malls ground floor, pasaro-saro naman ang pag-abot kan nasa poco mas o menos 25 tabi BP Henry na mga exhibitors na maglalatag kan sa indang manlain-lain na mga produkto. Kadaklan sa mga ini, mga agricultural products tabi BP Henry. Mga exhibitors ini o kaya mga negosyante na pinagtatabangan kan mga ahensyas de gobyerno, partikular na kan Department of Agriculture o kaya DA, sharing man kan Provincial Government of Albay sa paagi kan Albay Provincial Agriculture Office o kaya APAW, asin iba pa tabi ditihan ring mga nagdenegosyo digdi sa Bicol Region na ang mga produkto native o kaya libo lokal sabi BP Henry. Kung kaya sa ngunyan, nagpapadagos ang preparasyon kan mga exhibitors niya to. Imbitado ang publiko kung gustong makabakal din manlain-lain ng mga preskong produkto. Yaon ng iyan digdi sa ground floor kan Ayala Malls, Legazpi, alas 10 taod-taod na pagkaaga. Sa ngunyan, ayit na sa natabi BP Henry mga kumbaga final touches and areglado na ang sitwasyon niya to. Ayos. Digdi sa ground floor BP Henry kan Ayala Malls, Legazpi. Yan. Okay na ang set up kan stage. At iba pang mga disenyo at tinghalat na lang niya to sabi BP Henry sa mga maarabot na mga exhibitors alis sa malalain na parte kan Bicol Region darana ang sa indang mga produkto. Yan. So yan tabi BP Henry. Ayos. At sabayan yan and hiling makapasyar di mas maray magabit na. So yan dito ang nagtagtong istorya. 10 o'clock tayo mamaya. 10 o'clock. 10 o'clock? Yeah, okay. Yan tayo BP Henry. Namaho ka na? Namaho ka na? Maya. Bala ka na dyan. Charge mo lang dyan kay Chamelgs. Yo. Arigato na? Charge mo kay Chamelgs. Ayun na. Okay. Sige. Anyway, BP, yan ang sitwasyon. Live digdi sa Ayala Malls, Legazpi, kay Bangko na digdi, si Chief Ramir Tanay, buda si IT, si Jerome Nico Martinez. Sabino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Live from Ayala Malls. 10 o'clock po sa moyang opening, mga tugang kang Earth Forum and Expo. Ngunyan tabing aldaw. Good morning tabi kay Engineer Danny Chan. Maray na agad tabi, amigo. Sabi ni Engineer Danny, ika na talaga ang the best. Baka man, boss. Ikaw man tabi the best, taga. Ang pinaka-the best, si Lord. Si Lord ang pinaka-the best. Ika na ang tunay. Good morning, idol. Si Dr. Glenn Isip. Maray na agad tabi, Dr. Glenn. Magandang morning, Dr. Glenn. Maray na agad tabi sa imo. O bueno, mahanda na kita mga tugang. Sandali. Baka sandali. Ito pala, Hello? Hello, good morning. Good morning. Yeah. Nato maugmahon ka niya. Lunes ba, amigo? Ibang kaugmahan mo? Dapat ang Lunes sa baton tanin maugma. Asin may ulok sa satuyang ngimot. Nganing maging ano? Dapat maging Lunes, dapat maugma permi. Buda, pwede sa naman ligaw. Dapat hindi tayo naliligaw. Mahirap na Buda, pag naligaw ka, may GPS ba ganito? Sa bagay, Yan, makabulit sa dati. si search na sana. Kundi, bibalik na ng bado. Ano? Bibalik na ng bado. Kuha mo tulo siyang kunain, di ba? Yan, ang friendly advice.
Yan, oho. Pag kumbaga, nawawara, bibalik na lambado ko, ano yan, di ba? Okay. Sige, good morning, amigo. Sige, Dr. Glenn Isip, maray na agatabi sa imo. Kanan tunay, amigo. Aha. Good morning. Pa-shoutout kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Korea Realubit, and Ophelia Maravilla. God is good all the time. Good morning daw, sabi ni Madam Melinda Win ng CMD. Yan. Sabi kan texter, complete. Puna ko nga kulamang kung masyado ka na. Grabe, nibigyan taram ngayon. Kunutunta ka dyan na. Pakigreet po, happy birthday kay Junel Bitangcor, Fernan Perdigon. Maray na agad tabi. Happy birthday po to energetic school head of San, happy birthday, databi. Sa very energetic school head kan San Francisco Integrated School, Madam LV Belen. Greetings from all faculty members of San Francisco Integrated School. Oy, Madam LV Belen, happy birthday po sa imo. Magandang morning. Good morning, palitan tanapod sa imo Ramil na Taduraton. Dr. Alan Lucanyas na. Doc, relax Doc ha. Relax tabi Doc ha. Good morning amigo, pa-shoutout po sa okay na amigo, relax lang ha. Ngunyan siguradong lunes yan ha. Alright. Load mo pala, dahil ko naluludan eh. Sige, tuga-tuga ko sana. Ang mga balita, susunod na. Makalipas lang kan mga patalasta. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapangbareta. Aldaw mga tugang Lunes, Oktubre 20. Headlines kan mga bareta sa lado lokal, klase asin trabaho sa probinsya ni Albay. Balik na sa normal ngunyan ng Lunes. Gobyerno lokal kang Legazpi City naghinguhan na masolusyonan ang spaghetti wide sa syudad. Sa lado nasyonal, DSWD nagtaunin 721,000 na tabang sa mga apektado kan Bagyong Ramil. PBBM hinagad sa lambang pamilyang Pilipino na maglatag ng plano kontra sa anuman na kalamidad. Sa ibang nasyon, hiro protesta sa gabos na 50 estado sa Estados Unidos inilansar bilang pagkontra sa administrasyon ni US President Donald Trump. Business News, Farmgate Price kan bunay nagitaas na nagkapirang semana bago ang Pasko. Health News, panahon ng krisis o kalamidad, importante ang mental health support sa pamilyang apektado sigon sa mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Balik na po ang klase asin trabaho sa gobyerno sa probinsya kan Albay ngunyan ng Lunes matapos ang suspension kan nagkapirang aldaw dahilan kan maraot na panahon. Sigon sa advisory kan PDRMC o APSEMO, advisory number 25-39 na pirmado ni Governor Noel Rosal, pigabisuhan ang mga albayano na ibalik na sa normal ang operasyon kan gabos na transaksyon sa gobyerno asin ang klase sa gabos na level mapapampubliko asin pribadong eskwelahan. Kasudma nakapagdikamp naman ang mga nag-evacuar dahil sa Bagyong Ramil asin nakabalik na sa kanya-kanyang mga residensya. Lifted ng suspension sa biyahe kan mga sakayang pandagat sa probinsya nin Bicol Region basado sa pinaluwas na Sea Travel Advisory kan Coast Guard Bicol. Sigon sa abiso kan ahensya, katakod kay ni ang paghali man kan tropical cyclone wind signal sa Albay dara kan Bagyong Ramil.
Pinagtutugutan man sa giraray ang biyahe kan gabos na mga sakayang pandagat. Mientras tanto, report mga tugang hali po dyan sa luwas. Bit-bit ni Al Armario. Padagos ng bigatrabaho ngunyan ang planong community college digdi sa southern part kan Legazpi sa barangay Taysan. Siring sa hinot ng pahayag ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr., edukasyon ang priority ngunyan kan gobyerno nasyonal kaya iyaon ang suporta kanako Bicol sa mga local government units lalo na digdi sa Legazpi City. Sa administrasyon ngunyan ni Mayor Hisham Ismael Pigingoa na marealisar na ang haloy ng pangarap kan Legazpi na magkaigwamanin community college ang southern as in northern part kan syudad. Iguana sa barangay Buyuan as in ngunyan ongoing naman ang digdi sa barangay Taysan. Alagad ang hagad man kan mga estudyante na sana bako sa naman mga test the courses kundi magkaigwa naman in academic subjects unjed para magpakatapos man lamang ng regular o 4-year courses ang mga estudyante sa bulod. Al Armario, DCGB. Nagigibonin paagi kan lokal na gobyerno kang Legazpi na masolusyonan ang gurubot na spaghetti electricity wires as in kable sa syudad. Sigon kay Mayor Hisham Ismail, nakipaghuron siya sa Legazpi City Engineering Office, Albay Electric Cooperative, Globe Telecom, DCTV, Smart PLDT, Converge para matawanan ng atensyon ang perennial problem. Kasagod ngunyan dahil panatawanan ng solusyon. Sa paghuroron, ipinagpresentar ang mga affected areas, magkakaigwanin inspection as in identification kan active as in inactive wires. Mantang ma-schedule man kan removal as in clearing operations. Apera kaya ni pinagpagirumduman ang responsibilidad kan kada provider as in communication protocols, siring man ang agreement sa timeline as in ang mga masunod na lakdang. Katuyan kang lakdang na masiguro ang seguridad kan syudad, mabawasan ang power interruption as in ang destruction, darakan kalamidad. Travel order sa mga taga Kapitolyo Provincial. Ipinagmandato sa mga empleyado bago mag-atender sa mga aktibidad sa luwas kan opisina. Report kay Karen Al. Mahigpit na ngunyan ang Kapitolyo Provincial kan Albay sa pagluluwas-luwas kan mga empleyado digdi, lalo sa mga simple ng paaram na may aaratinduran ining aktibidad sa luwas kan opisina sa tao kan oras sa pagtrabaho. Sa napag-araman kan DCGB News, ipinaliwanag ni OIC Provincial Information Officer Marty Gonzales na epektibong ipinautod ni Provincial Administrator Raul Rizal ang travel order sa gabos na mga empleyado. Sa pagsabing ang purpose kaiyan, masiguro kan Kapitolyo na talagang may basihan dangan legalidad ang pagluluwas kan mga ini, lalo kung papasiring sa mga hararayong lugar. Mantang sa oras na day makapagsiguro kitiyo, sinabing mamarkahan kay insigida kan HR na absent sa pagtrabaho, natural, apektado ang sweldo. Mantang kung di man makakuha ng travel order ng empleyado, pinagmamandato sa mga ini ang pagkakaigwa ng Certificate of Appearance duman sa mga aktibidad na hinaralian, kanganing mag-reflect ini sa working hours na talagang may connection sa trabaho ang pinagdurumanan at tinduran kan mga persona sa laod kan tigbabayadan sa indang oras sa pagtrabaho. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, Department of Human Settlement and Urban Development Bicol, nakatala na magtauning kantidad na 10 million pesos na construction material sa Masbate. Angel Mostasa sa detalye. Nakatalaan na magpaonin kantidad 10 million pesos na mga construction materials ang Department of Human Settlement and Urban Development o DSUD Bicol para sa mga katanyong naapektaran kan bagyong Upong. Sigun ini kay DSUD Bicol Regional Director Engineer Maria Amoroso kung sa nasal materials ang tigahalat-halat panindang mag-aabot sa rehiyon dahilan sa mga katabang ini para masagiraray na makapagkonsumir ng naharong o isaran ang mga apektado nga mas batenyo. Sinabi ni Amoroso na may kadipisilan sila sa pag-validate ng mga nadestroso kan bagyo
sa mga karangan kung ini and partially o totally damaged. So, magsasabing sobra sa nasa 40 ang sa inang mga personahe sa lugar na nagkakaigwanin baligasyon kung kaya posibleng mahali-halian man ang itataunin nga tabang sa mga apektado nga in Bicolano. Naradag na bareta, in Romustaza, DCGB. Mga ginamit na evacuation center kan Bagyo ipinagpa-disinfect kan lokal na gobyerno sa ginubatan. Jimmy, nasalita sa detalye. Ipinairarom sa pag-disinfect ang mga eskwelahan o classrooms digdi sa Banuan kan ginubatan na inokupar kan mga evacuees in preparasyon sa pagbalik mo niyan kan mga elementary and high school sa mga eskwelahan na iniristaran ni Naharo Sarong Aldao kan mga ipinag-evacuar durante kan bagyong Ramil. Pasado kay Mayor Gemma Anong Hoko Partini kan pag-sanitize sa natural ginamit ang mga classrooms kay po na palaugan mga estudyantes dapat malinig asin masigurong safe ang mga ini. Pinasalamatan man kan alkalde ang mga volunteers na nagtarabang nagpundoser pag-disinfect kung saan ang kamautan kan lokal na gobyerno dainin magbutuan anuman na kahilangan urog pang naglalakop ang panibagong hilang particular influenza sa ibang lugar kung saan contagious respiratory illness ini kausanin na virus although wala pa man kaya ini digdi sa satuyang rona. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, lokal na gobyerno kang Malilipot Albay matugdok daw nin bagong merkado publiko. Report kay Jomar Bien. Nakatalaan na magtugdok nin panibagong merkado publiko ang lokal na gobyerno kan Malilipot. Ini sa rason na sa dayutonon ang presenteng merkado publiko asin dahil na kayang iakomodar ang nagdadakula na bilang nin mga paratyenda asin populasyon kan Banwaan. Huli kay ni ang lokal na gobyerno kan Malilipot iyo nagproponir na makapag bakal ning kadagdagan na lote para sa panibagong merkado publiko. Susog sa impormasyon, 6,000 na metro kwadrado nin lote ang pinag-target na bakalong kan gobyerno kan Malilipot. Digdi sa may parte kan Tugawe District, kataning sana sa pinagpuproponir man na panibagong o sa pagkukonstruir na panibagong municipal building kan Banwaan kan Malilipot 10 milyones pesos ang kantidad na pinagkakalkulong gagastoson sa bakal kan dagang ini asin basado pa sa informasyon na nakuha kan DCGB News ang gobyerno provincial kan Albay iyo ang nag-aprobar man asin ang nangako na matabang para mabakal ang daga o makabakal kan 6,000 metro kwadradong daga para sa bagong merkado publiko kan Banwaan kan Malilipot. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Alas 6:14 oras po sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Magalipas kan mga patalas na. GB News Express. GB News Express. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Higibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag-alauna-imedya nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches. Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon. Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon. Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB.
Ang DZGB, Bicol Agri-Eco Fair and Earth Forum 2025. Hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture, Regional Office Number 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee, headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology, headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Herprint by HMA Trading Corporation, Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Daraga Albay, Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls, Legazpi, Bicol Agri-Eco Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Naitaw po kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang maabot sa 750,225 na inisyal na tabang sa mga pamilyang naapektaran kan Bagyong Ramil sigon kay Assistant Secretary Irene Dumlao. Ang nasabing tabang kompuesto ng 382 na family food packs asin 547 na ready-to-eat food boxes na ipinagdistribuer sa mga apektadong lugar. Sigon kay Dumlao, katuwang kan DSWD ang lokal na gobyerno sa tulos na distribusyon ng ayuda susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Base sa report, uminabot sa 14,500 na familia o 30,368 na individual gikan sa 147 barangay sa mga rehiyon kan Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol, as in Western Visayas na naapektaran kan makusog na oran dara kan bagyo. Sa kabilogan, 3,028 na familia o 7,834 katawang paramientras na kaistar sa 31 na evacuation centers. Siniguro man ni Dumlao na handa paan ahensya na magtaonin kadagdagan na tabang kung kinakaipuhan dahil sa sobra sa 2 milyon na food packs na nakasaray sa mga bodega kan DSWD sa bilog na nasyon as in 169 milyon pesos na standby funds para sa operasyon sa pagresponde kan kalamidad. Padagos na nagsasairarom sa verifikasyon kang National Disaster Risk Reduction and Management Council ang narehistrong 5 katawo na nagadan sa Quezon Province dahilan kan padagos sa pagrapado kan Bagyong Ramil. Base sa mga initial na report, nanok na nagkakaturog ang magkakapamilya kan maugpaanin dakulang kahoy matapos ining matumba dara kan makusog na pag-uuran sa barangay Kawayanin, Pitago sa probinsya kan Quezon. Tulos ining ikinagadan kan 5 biktima na kompuesto kan mag-agom, 2 ka ining aki na may edad na 11 asin 5 anyos asin magin ang panugangan kay ni. Mientras na sa mga naging social media post ni Quezon Provincial Governor Helen Tan, kinumpirmar ayan na pangyayari kasi nagpahayag nin pagkikidumamay sa nawalat na pamilya kan mga biktima. Siniguro man kan lokal na gobyerno kan Quezon na tulos nindang mapaabot nin tabang asin suporta sa siring na sitwasyon asin pagmundo. Nangapudan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa lambang pamilyang Pilipino na magkaigwanin malinaw asin konkretong plano in kaso mag-abot ang linog. Sigon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., dapat aram kan gabos na miyembro kan pamilya pati kan mga katabang kung sain madalagan asin sain matago pagkatapos kan pagyugyog.
Pagiramdam kang presidente na dapat sigurohon ang meeting place asin turuan ang mga aki nin tamang gigibuhon sa oras kan kalamidad. Dagdag pa ni Marcos na may marhay o mas marhay na magkaigwanin go bag na may laog kan mga pangenot na pangangaipo. Arog kan pagkaon, tubig, flashlight, pasiwik, bulong, importanteng dokumento at emergency cash. Dapat madali ining makuha, tanganing makaskas na makaibakwar kapag may linog o iba pang kalamidad. Ibinulgar kan Commission on Elections sa COMELEC ang 21 kontratista na pigasabing nagtaon ng donasyon sa mga kandidato para sa endang kampanya kanakaaging 2025 midterm elections. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, na base sa informasyon sa 42,000 na statements of contributions and expenditures sa SOSIS, piga pa irarom sa pag-uugid kan sa endang legal department. Piglinaw man kainin na 21 na kontratista, din ang hulugan na 21 na kandidato man ang imbelto. Sinabi niyang nasa 8 ang narehistro nindang bako imbelto sa pagtaon ng donasyon. Dagdag pa kan opisyal na dai maabot sa 2 semana ang sa endang investigasyon asin matatapos na tulos ini mantang sinda naghahalat nin konfirmasyon hali sa DPWH. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional, planong ngunyan kan Senado, natakrasanin 15%, sagkod 20%, ang pundo kan Department of Public Works and Highways o DPWH na nagkatagama kuta para sa mga infrastructure funds kan ahensya para sa masunod na taon. Sigon kay Senate President Vicente Soto III na ang planong paggalta siyon sa endang napaghururunan ni Committee on Finance Chairperson Senador Sherwin Gatchalian. Mantang sigon kay Soto, nakatalaan nindang kaltasan ang pundo kan labang proyekto kan DPWH sa pagultanan kanasabing porsyento dahil sa overpricing na nasiirip kan mga nakaaging proyekto kan ahensya. Ini matapos mabulgar ang mga overpricing kan district engineers asin nagkapit ng opisyal na iyo ang nagbayad kan mga pigasabing proponents. Saro sa mga halimbawa digdian na riparo ni Gatchalian na 10.3 bilyon na kantidad in farm to market road projects na nagpuon ka nakaaging taon 2023 sagkod 2024. Kasunod kay ni nangapudan man ang Senado na maglansan ng investigasyon may kinaraman sa mga super health centers kung saan 300 digdi ang napag-araman na non-operational. Ipinag-orden po kan Department of Transportation o DOTR sa pagin ni Acting Secretary Giovanni Lopez sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na padusahan ang mga bus company dahil nagsusunod sa tamang terminal as in road safety standards. Ini matapos niyang inspeksyonon ang 8 bus terminal sa Cubao bilang preparasyon sa undas. Nadiskubre niya na 4 sa mga terminal ang may mga posibilidad na lunadan o bako uyon sa standards kan ahensya. Noon ambita ni Lopez na kaipuhan may tamang tukawan, ventilasyon, malinig na CR, kaiba ng all-gender restroom, asin matanos na lugar para sa mga driver, asin mga magsasalida ng diaper o nagpapadodo. Matapos maging viral sa social media ang pagdangog sa Senado, may kinaraman sa proposed 2026 budget kan Department of Finance kung saan sinabihan ni Department of Finance Secretary Ralph Plecto ang mga senador na daisinda pagsugoon sa giraray na nangapudan ang Senate Committee on Health Vice Chairman Senador Bongo na dapat din maulit ang nangyari kanuminaging taon 2024 kung saan naghadit ini na magamit ang fondo kan health sa mga proyekto na daiman may kinaraman sa salud. Ginawanin punto ni Go ang 60 billion pesos na sobrang fondo kan PhilHealth na naibalik sa National Treasury. Pinagkontraman ka ini ang sinabi ng bagay dahil apera sa bako malinaw kung saan pinagagamit ang pondo. Posible man na mapaduman ini sa mga flood control projects na yung ngunyan ang napapatos nin mga kontrobersiya. Dagdag pa ni Senador Bongo na bako day basta-basta maako ang mga proyekto, ano ibang mga proyekto na ang pundo o ang mga health programs day basta-basta napupunduhan samantalang dakol na mga Pilipino na ngayon din mga medical assistance.
Bareta sa luwas kan Pilipinas. Makalipas lang po kan mga patalastas. 5:30 na o kaya 6:30 na po nin morning. GB News Express. GB News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention!
Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:36 nin pagkaaga. Laglansar po din huro protesta ang gabos na 50 estado sa Amerika. Ang milyon-milyon na mga individual tanganing mga pudan sa pagkontra sa administrasyon ni President Donald Trump. Nagkasundo sinda na sa pangapudan na daing dapat maging hadi sa Estados Unidos. Kaibahan ang mga nagpartisipar asin nagtaram sa mga protesta ang nagkapirang politiko asin sinda Democratic Senators Chuck Schumer, Chris Murphy, and Cory Booker. Mainit man na pigresibi si Senador Bernie Sanders na makusog na kurahaw asin nagparakpakan kan magsakat siya sa establado para magtaram sa rally sa Washington, D.C. Bigla man na milyon ang mga mapartisipar sa sobra sa 2,700 na mga lokasyon hali sa mga saradit na banwaan sagod sa mga darakulang syudad, nagsasairarom sa mas mahiwas asin desentralisadong hiro protesta laban kay Trump na kaito nakasentro sana sa mga demonstrasyon sa Washington, D.C. sa panahon kan sa iyang primerong termino bilang presidente. Business News. Business News. Mga tugang nag-itaas nin 30 sentimos sagkod 40 sentimos ang farm gate price kan kada pedaso nin bunay. Inan sinabi ni Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Executive Director Jason Kainglet. Nagalaom si Kainglet na daini masusundan pa sa mga masunod na simana lalo na tapirming pigrerason kan mga retailer ang halangkaw na demand sa bunay kada best na panahonin kapaskuhan. Mantang nalilimitaran man ang supply. Sigon kay Kainglet, maski na nga ni aminado ang poultry na nalilimitaran ang supply nin bunay sa mga merkado. Lalo na kung holiday season, bako man tama na magkaigwanin halangkaw na patong sa presyo kan bunay para sa na magkaigwanin mas halangkaw na dilihensya. Kasabay kay na nagapilar man si Kainglet sa gobyerno na bantayan ang pagbakal nin bunay ngunya na kapaskuhan tanganing day lamang madipisilan ang mga konsumidores. Pinagunambitan niya na ang pigigibo ka nagkaperang retailer sa pagsalida sa klasifikasyon nin mga paninda kung sa inan mga medium, pigpapabakal bilang large, mantang small size, pigpapabakal bilang medium. Ang bunay, ang saro sa mga pirming piggamit na ingrediente sa mga pigahanda na pagkaon sa Pasko asin bagong taon.
Health news. Aramon ta daw po an importante ang mental health support sa mga pamilyang apektado kan mga krisis asin kalamidad. Para po yan ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Kapag may kalamidad o krisis, bako sa na pisikal na tabang ang kaipuhan. Importante man ang suporta para sa mga pamilyang naapektaran, tanganing makayanan na makabangon asin makapagpuon giranay. Sigon sa mga health experts sa panahon ng krisis, kaipuhan man na atamanon na sa tuyang pag-iisip. Katakot kaya na ipinaluwas kan World Health Organization Philippines ang 5 aksyon para sa mga nagigibo ng polisiya. Primero, isabay ang mental health asin psychosocial support sa lampang pagresponde sa krisis. Ikadua, siguraduho na may akses sa mga tao sa tamang tabang, arog kan bulong, pagkikipag-uron sa profesional asin ipapang support services. Ikatulo, ay paglingawan ang mga aki, mga gurang, PWD, asin mga refugee. Ikapat, gikan sa mga tabang sa saintong komunidad, asin mga specialized mental health services, ibagay ang ayuda sa pangangaipo. Asin panglima, atamanon asin suportaran ang humanitarian workers. Idinagdag pa kan mga eksperto sa salud ng WHO, asin Department of Health o DOH Philippines, padagos ang nagtatabangan para pagkusugon ang mga serbisyo sa mental health sa bilog na nasyon. Health News pang Newsbase, Mardela, Dainiba. Mga tugang 6:40 na sa kamugtakan ng panahon kay ba si Alexis Rivar. Sa ating latest na forecast para sa ngunyang aldaw, ang Bicol region ay maapektado ng easterly, so ang maarinsangang paros na halik sa sirangang dagat Pasipiko. So ma-expecta ang partly cloudy to cloudy na skies na may isolated lamang na mga pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol. So generally fair weather ang tiga-expecta since itong si Tropical Storm Ramil ay tiga-expecta ng maluwas ng ating Philippine Area of Responsibility na aga. And yun po yung latest dito kay Ramil. Ay napanatili man niya ang kanyang kusog ng 65 kilometers per hour at pagbugso ng hangin na umaabot ng 80 kilometers per hour. So anytime this morning, maluwas na itong si Ramil ng ating PAR at sa mga susunod, tiga-expect man natin na magiging maliwalas ang ating panahon or generally improved na ang weather condition. Maliban dito kay Ramil ay wala man kitang tigbabantayan na anumang bagyo or low pressure area sa luwas at sa laog ng ating Philippine Area of Responsibility. Bali yun po ang ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang sa pangaran po kan nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Ballarana, si Nicole Angloriani, kay Banyato ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. O sige, ako na palang giraray. Madali sa nata. Pigapudan ko si Dr. Gomez, o garing baka busy si Doc mo niyan, talunis baga. Tamay gusto akong ihera sa Indo regarding dyan mga tugang sa pigapod na influenza like illness sige po sa tuyang palibot. Dakul na pala ng kaso dyan sa diga sa tuyang syudad.
Pero bago po yan, mga tugang, uni mo na sa tuyang pag-iristoryahan. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayan nin proteksyong liver aid. Liver aid, Silimarin capsule, ang liver aid Silimarin capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw mga tugang kang liver aid o na pag-inom kang liver aid, pwede na mapugulan o pwede man na mabawasan ang danyo sa atay. Pwede man na makapugol yan sa paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga pangenot na butika nationwide. Okay, ngunyan pong aldaw, mabukas kami kan Earth Forum dyan po sa Ayala Malls, alas 10 po nin aga. Imbitado mi po kamugabos na magtagahapit, magtagabisita. Tayo po kita ki mga forum kada hapon. Pwede pa kamo magpartisipar sa forum na iyan. Dyan na hapon, ang forum is about agriculture. Sa aga, ang forum is about environment. Pag PETSA 22 po, ang topic may about health, no? Padakulong kitang mga topics about resiliency and iyan po na tourism, no? Sa aga, sa PETSA 22 yan. Pag sinabi, ang meaning po kan Earth, tinawanan iyang acronym po iyan, ha? Acronym iyan ang Earth tabi na ginibang meaning tabi sa panginot ni EBP Glenn Barcelon. Ang Earth tabi is, ang letter E dyan, environment. Ang A, agriculture. Ang R, resiliency, pertains to disaster management and preparedness o mitigation. Ang ano pa ang sunod? Ang T is tourism. That's why po may talk about biosphere reserve sa probinsya Canalbay, si Madam Dorothy Collier, ang sa tuya tabi na provincial, ang head, Kampitikaw, ano? Hindi po sa Albay, Provincial Tourism and Cultural Affairs Office. Tapos, ang saan na kita? Ang T, tourism. Ang H is health tabi. Dahil kitang kaya ang ngunyang bagang Oktubre, Cancer Awareness Month, and may mga testimonies kawang madadago as in iba pang issues kung paano pagkuha kaya na AX naan, paano pag-apply kaya na iyan na zero billings naan, anong gigiribuhon tabi dyan, mga tugang sa bagay na iyan, paano pagproseso ka na mas madali na dahil ka magparapakisusuan dyan, didiskutir nato tabi yan, duman tabi sa tuya na programa, ano, kaya yan tabi ang sa tuya na pag-ururunan. Ngunyan, hanggang po sa ang last day kaan 23 bispera po kampisa sa Legazpi, iya po ang samuya na pasasalamat sa end of party po ang anniversary po kan DCGB 24, no. May mga dadarahon kami naman ng mga giveaway t-shirts tabi sa pitsa 23 na hapon, no. Pag enjoy kita tabi imbitado mi dyan ang mga senior citizens tabi didi po sa tuyang syudad ta. Pinagatawan mi kidaw dalan mga tugang ang mga senior citizens, no. Kang Disyembre titawan ta kidalan sa mga aki para sa wish ko o regalo mo. Wala kita man na mga between youth and old. Nakikidamamay ka kaya. Kita po kita mga makusog-kusog pa kita, di ba? Pero kung may chance po kamo magkaigwan ng t-shirt duman sa Ayala Malls, magbisita po kamo dumanta. May mga giveaways po kami duman. Yan po, 10 o'clock pan opening kayan. Alas 10 pan opening kayan, kaya ano yan, laumitabi na makapagpartisipar kamo, mga tugang makailing kamo tabi kan aktibidad na gigibuhon mi tabi dyan mga tugang sa Ayala Malls. Okay tabi, yan, magtaod-taod lang yan. Ready naman, mga tugang ang samuya tabi na mga pag-iriba duman, para mga tugang sa siring na bagay. Okay? Sige po. Later yan, 10 o'clock in the morning. Now, pasalamatan ko na pala sa mga ngunyang pong pagkaaga, ang samuya tabing pagkaon,
tabi, ang samuyang opening program, ang samuyang pagkaon dyan, para po sa mga guest tabi duman sa lounge kang Ayala Mall sa LCC, atol po sa endo kang LCC Food Garden. Yan, di ba John? LCC Food Garden and LCC Malls. Yan, salamat tabi kay Ninong Romitan, buda sa mga taga LCC Food Garden and LCC Malls, no. Yan po ang lunch kan mga kwenta duman sa VIPs, no. Tapos so sa muya tabing gabos na mga bisita, ang ma-provide po kang lunch ngunyan si Juliana's Catering. Yan, kay Ate Pau, Mayora Pau, buda kay Assistant Mayora Joel D. Igapon ko yung Mayora ta. Ang hero niya, kadakol-dakol niyang pigatarabangan, buda iba pa. Kaya busy siya. Diba? Buda, so mga sadya na, mga masunod tabi. So tapos pagkahapon, ipoprovide man tabi yan kang Nong's Meat Shop. Yan. So forum may pagkahapon will be provided po by Nong's Meat Shop. Yan. Thank you tabi amigong Nong's. Then so mga masunod tabi na mga aldaw, salamat tabi sa sakuyang kaklasikan college, kaklasiko sa college sin. Asin sa duho nangon yan, si ay classmate na Tess Rivera Nota. Ano pilin na yung gusto ko ta Nota. Nadangog ko sa mga Tess Rivera Nota. Yan. Sa Bicol Food Delights. Yan. Pagkadang yung classmate ang mga tirada mo. Sa Bicol Food Delights tabi, sumasunod na mga aldaw, tabi sila ma-provide kan sa muyang snacks para sa mga forums, no? Tapos, sa sunod tabi na daw, dumang kami kay New Blossoms and Catering Services. Alamaton. Yan pala na Bicol Food Delights, yan sa Cruzada Legazpi. May mga party-party kamo. Diyan kamo sa Cruzada sa... Diyan tabi kamo sa kuan sa... Barriada Park. Yan kamo sa Barriada Park, tabi. Sa Imelda Park, yan, Kalayaan Park. Yan ang lugar ninda, Bicol for Delights and Catering Services. Okay? Pero kung kamo nga may okasyon man sa daraga, duman, pwede man kamo magkipag-ugnayan dumang kay Brother Manny. Brother Manny, igyaman duman ang New Blossoms Catering Services. Yan, si Brad Manny. Si Brad Manny, nangay po ang mga cook, nangay po ki mga food, food assistant. Yan. Kaya kung interesado ko mag-apply tabi, dumang kamo sa New Blossoms Hotel. Diyan po sa Dunya Maria, tabi sa Tagas. Mag-apply kamo kung kamo tatao magluto, gusto na maging waiter, gusto na maging waitress, gusto na maging food server, food attendant, dumang kamo tabi sa New Blossoms Catering Services. Yan. Salamaton tabing maray. Tabi, Brad Manny. Okay? Now, oras natin, 7 minutes bago po magabot mga tugang ang alas 7. Hello? Hello? Gina? Okay, sige. Inutong ko yun to. Minapod si Mrs. Di ako pwede magsayo ma dyan. Mamalis ang kita kung magparakoro kontra kita dyan. Happy birthday kay... Basta si Mrs. o binapod. Laba ako automatic yan dyan. Automatic tabi. Automatic. Happy birthday kay... happy birthday. Sa kay Nurse Gina Ariola Orinoco. Yan. Nurse Supervisor Tabi. Happy birthday, Nurse Gina Orinoco dyan sa Seattled Office. Nanamitan ko na may masiramono na crispy pata, tabi. Ano daw tabi, Nurse Gina, kung patanaon mo gararay ako. Buda, cordon bleu. Yan. Good morning kay amigong Edwin na Orinoco. Yan. Ang sayang matibay na agom na yung mismo sa iyang personal chef. Uyog-uyogon mo yan. At Nurse Gina, ano na kung patanong mo na ako sa imong crispy pata sana? Di ba? Pwede. Crispy pata lang, ade. Crispy pata. Kung sana, salit sana.
Pero, tamo lang kay Mrs. Tabita. Di ako ngunyan sa harong hanggan ako mga Sabado, Webes, 23 po. Akong busy. Paguli ko lamang, may kaunon. Tapin may nasa na, ano si Mrs. ang paraluto sa harong. Happy birthday, Tabita. Karaman sana po. Karaman lang. Happy birthday! Sa Nurse Supervisor Kansit Health Office, si Nurse Gina Ariola Orinoco. Yan. Okay? Happy birthday, Tabi. Now, arog kay ni, pigchat ko si Dr. Gomez, ang satuyang City Health Officer, takadakol mga tugang kan mga eskwelahan digdi, igwa, kimang eskwelahan, na day po nakakalaog kitultul ang mga aki, June. Day nakakalaog kitultul ang mga aki, tasinda mga tugang nag-igwaki pigaapod na influenza-like illness. Yan baga na, sorry po sa mga nagkakaon ha, yan baga na nagpigakalintura, nag-aabo. May nagkapirang mga private schools, public schools, tabi, na ang mga aki, di nakakalaog sa klase, kung bako man, pigpapasulog kimasta, uso ini na influenza-like illness na ini. Sa Manila alang kawon, mga tugang ang kaso kaiyan, budaya na, flu-like illness palan. Flu-like illness. Pag sinabing flu, anong bikol yun kang flu? Bako trangkaso? Flu-like or garo influenza o gara trangkaso, flu whatever, influenza o flu. Iyo tabi ang namamatian sa nagkapirang mga school. In fact nga may nagchat sa kuya kanong minaging banggi sa sarong public school, may mga estudyante na depig palaog sa klase halos nakamati mga tugang nin kalintura. Pero do ini makondukta daw kita ka ini ki information campaign. Paano maiwasan na yan na sa bagay? Kaya baga mga tugang na flu, virus yan, di ba? Virus, tabi, and flu. Umaski ang influensya. Ang influensya yun, virus man. Di nga nangon niya, kadakol-dakol ka ma-influensya. Kadakol kang rip-epekto kan virus. Influenza. O yan na flu-like illness. Ano yan? Natapigapon iyan mga tugang na flu-like illness. Dito piling sabihin siyang flu talaga. Kung dapat talaga sabihin siya mga tugang na flu-like illness, dapat talaga arog kaya. Di ba? So aki ko nga ka nag-uli, mga tugang aling Manila, may namamatian siya. Maringan ita, matibay ang nurse tabi sa arong. Na kwantulo siya, na manage tulos. Pero, ang point tadigdi, paano po na maulakitan, ang satuya, kita, basta ko nang junior, pag may uminabo, may kuro kalintura, salbata ng dudulag ko kaya. Ang problema kita, pag kita nagka-programa. Di ba? So, kaipuhan po, mga tugang na nahilingon ini, kung paano ini na makaulakit, enough ba talaga ang mask na yung pwede mong gamiton, kontra dyan, o ano ang mga, kaya na ma-maintain ang social distancing, ano ang proseso kang enop may nag-apod sa kuyang parent dyan sa sarong private school, pigpamask sa mga aki, hindi mag-spread ang virus, ang flu baga virus yan. Ngunyan man, igwa kinagatsa sa na sarong public school, igwa ki mga kaso, kanarong ka na bagay. Anong giribonta dyan? Hello? Good morning. Po. Ano naman yan? Influenza na naman yan. Influenza. Anong influenza? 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 Yan. Bako na influenza? Sa bagay, sa influenza baga, may virus na nalakop na nga ni. Kaya, bago na naman yan. Oo. Nagpaparaburo bago ang mga ilang na flu.
Iyan nga ni Anday ko, kaya dapat iyan, Migo, ipa-explicar ta sa mga eksperto. Kaya, Tod, may, gusto may makauron lamang ako kaya. Iyo. Diba? Nga, paano? Di na naman nabibenta so Sorry. mas. Lato sunta kaya. Iyo baga. Iyo baga. Diba? Full blast na naman yan. Jackpot na naman yan so nagigibo kang mas. Yeah. Pero mas maray na. May protection kita, ta. Depende kaya sa panahon. Iyo pa di ako, pero ako nagbabakal gimas. No, yung nga ni. Pasiguro ako. Siyempre, may edad ka na. Dahil man. Ano? Palilikan na mag-senior citizen. Dahil bali. Edad man sa ito. Edad man lang ito. Kaya nga ni. Okay. Okay, salamat pala. Alright, diba? O, kaya, gusto ko itagtaon, yan ang mga kwan, mga 7:30 to 9. Baka may makauron lamang kita regarding yan. Kaya, pigchat ko si Dr. Gomez na matabangan kita kayo kung kumusta ang kani sa Legazpi. Sabi sa Manila, alang kawuron ang kaso kayo ni. Remember, tabi ang COVID virus, yan ba, nagtago man sa nanyan sa palibot, no? Pero tabi kung ano yan, kung mas maray na mag-ingat kita. Kaya, pag may mask baga, gusto kong mga tao na yaw dyan sa luwas, natangan niya ako, nakamas, ika po, may sipon nga niya po ako, di ba? Di ba? Kaya, mas magayon po na nag-iingat kita. Dalo sa mga aki, di mo maiwasan ang mga kwan dyan, di mo maiwasan mga tugang ang ang mga nag-ororo noon o kaya nagdudurukutan dyan, pag-recess, magtuturuparan, etc. Kaya po, mas maray mga tugang na makapreparar kita para po sa siring na bagay. Bako man na nagiging alarmist kita, kundi mas maray po nag-iingat. Pag yan nag-spread, tabi, siyempre, apektado ang pag-eskwela kan mga aki. Ano ang mga preventive measures na pwede po na gibuhon dyan? Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning po. Base ba doon sa karita, sir? Opo. Gulpi yung polis o nako yan. Ano po? Polis. Ano pong pulis? Tayo ba ang PNP, sunod na call na polis ang nako yan kang influenza. Okay. Okay, nag-iingat so kapulisan. Iya po. Kanina po na kanyang marang agad. Kaya pala itong napakunahan. Mga uniform personnel. Iya po. Kaya ako naman dapat ngalasaan. Oo. Kasi ang mahod yan, dapat sila talagang ma-out. Magtiyong influenza. Sino nakunahan ka? Mga anti-flow, buda sa kulid. Iya po. Okay. Sige, sir. Salamat po, Nagputol-putol kaya. Salamatin po. Sige, tatod, mahanap kita. Thank you pare. Nagwara-wara tabi ang signal mo. Tatod, mahanap kita may tinikpan nila si Dr. Chris Gianan palan Philippine Society for Microbiology and Infectious Disease. Maya pagbasaon ko ining pinadala sa ko ni Dr. Chris Kwan baga, mas maray na maging responsable kita mga tugang pag-abot sa siring na bagay tabi. Ngayon na maiwasan ang pag-spread ka iyan sa tuya tabi na kapalibutan. Okay, babalikan tan mamaya lang. It's a beautiful day to be with you. It's a beautiful day to be with you. Babalik pa ako 7:30 sa programa nga napot. Dek ko nakukuaso sa Kuyang Islands Industry Big Day. Napindot ko yun. Dek ko na kwa yun. Anyway, it's a beautiful day with you. Thank you, goodbye. Bareta po alas 7, susunod na. Sabay po si News Director Mar de la Cruz, asin po si Jasmine Baloloy. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. Good morning. Have a nice day. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag-4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan.